précepte. Poète qui, veillant dans la nuit calme et noire, voit passer des lueurs de génie et de gloire. Veux-tu pour un instant m'écouter et me croire? Tu songes, n'est-ce pas? Tu songes, frémissant, combien il serait beau, fût-ce au prix de ton sang, d'être la voix qui parle au siècle finissant. Tu cherches peut-être, en ton âme ingénue, quel rythme, quels accords d'une audace inconnue pourraient faire au soleil éclater ta venue. Dans la forêt des mots, quel détour, quel combat, quel chemin non frayé où sonneraient tes pas. Ami, ne cherche plus, tu ne trouverais pas. Si j'ose être un jour marqué du divin signe, rien ne t'approchera de cet honneur insigne que de le mériter, que de t'en rendre digne. Tu ne peux rien de plus, tu ne peux rien de mieux que des fleurs de ton âme, avec un soin pieux, orner la place auguste où descendront les dieux. Mais d'abord, sois fidèle à la chambre d'étude. Prends-y sur chaque jour, d'une stricte habitude, un temps pour la pensée et pour la solitude. Faisant le port caché, l'abri sûr et charmant, où, dans la paix du cloître et le recueillement, tu puisses te trouver toi-même à tout moment. Laisse ces vanités loisives qui te réclament, qui, sans même savoir se chauffer à ta flamme, pour dorer son néant ferait brûler ton âme. N'ouvre qu'à peu d'amis ton cœur et ta maison, car ils sont rares ceux qui, sans autre raison, te cherchent pour toi-même et dans toute saison. Quelquefois tu t'es plaint qu'il te manquait des heures, mais alors fuyais-tu le monde et tous ses leurs, pour écouter en paix les voix intérieures. C'est quand le bruit s'est tué, quand le ciel s'est voilé, que de son chant profond, dans l'espace envolé, le rossignol emplit le silence étoilé. Quant aux muets amis, les livres, fais la somme de tous ceux qu'en un jour, pour un jour, on renomme, et sois encore ici de ton temps économe. Trop de faits et de mots, dans le plus vain écrit, obsède la mémoire et dissipe l'esprit, et sur tant de gravier rien ne germe et fleurit. Mais rouvre les chefs-d'œuvre où se sont cadencés la grâce, la vertu, les amours, les pensées, des siècles abolis des races passées. Car du pain des héros, ceux-là te nourriront, et pour les fiers dessins ébauchés sous ton front, ce qu'il te faut savoir, ceux-là te l'apprendront. Apprends d'eux à choisir le rare et noble thème, à n'investir jamais de la forme suprême, rien que d'essentiel au regard de toi-même. N'est-il pas d'art plus digne et de métier plus beau que d'aller, jour à jour, et lambeau par lambeau, laborer tristement son cœur et son cerveau? Fais ton œuvre d'or pur et non vaste et d'argile. Songe aux tendres racines et songe au grand Virgile, que la foi d'un monde est tout dans l'Évangile. Car, pour unir la force aux sereines douceurs,
afin que poésie et sagesse soient sœurs. Au poète élu tu joindras les penseurs. Leur âme de lumière ou d'amour, fais la tienne, qu'elle soit d'origine ou païenne ou chrétienne, pourvu qu'un grand espoir la hausse et la soutienne. Ne t'inquiète pas. Pense-t-il comme moi? S'il pense autrement, tu comprendras pourquoi, et tu transposeras leur croyance à ta foi. Car si, chacun suivant son rêve solitaire, leur essor les disperse au départ de la terre, ils se dirigent tous vers le ciel du mystère. Prends les livres, mais vois des hommes à côté, ceux dont la vie, égale au chef-d'œuvre vanté, est, à titre pareil, une œuvre de beauté. Chéris les jeunes gens que rien encore ne lasse, et qui, joint des appels de la volupté basse, ont gardé pour l'amour la pudeur et la grâce. Et tes aînés en qui rayonnent, palpitants, malgré l'affront de l'âge, le malheur des temps, l'allégresse et l'ardeur de leurs premiers 20 ans. Mais écarte, au contraire, écarte de ta voix la tristesse, où bientôt la volonté se noie, la stérile ironie et sa gaieté sans joie. La vie est sérieuse et quelquefois meurtrie. Pleure alors, mais espère, et lorsqu'elle sourit, laisse la douce joie alléger ton esprit. Mais ne viole point l'un ni l'autre domaine, et garde que jamais un désir ne t'amène à jouir bassement de la misère humaine. Car des tristes laideurs le jour où tu rirais, en pensant t'éblouir, tu n'illuminerais que ta propre indigence et tes penchants secrets. Et ne tiens pas ce monde où sont, dans la souffrance, le bien avec le mal en âpre concurrence, pour un spectacle offert à ton indifférence. Regarde vivre, mais qu'il tombe de tes yeux, un regard pitoyable et non point curieux. Et d'ailleurs, vis toi-même, et cela vaudra mieux, car tu pourrais unir, enlaçant ton envie, tes lettres, la science et la philosophie. Jamais rien de vivant ne sort que de la vie. Mais il faut me comprendre que vivre n'est rien. Telle vie amoindrit le cœur. Je veux le tien, sans cesse dilaté, joyeux et fort. Vis bien pour bien aimer, car voici la merveille. C'est le son de ton cœur qui frappera à l'oreille. Toujours sera ton œuvre à ton amour pareil. D'un souffle de théâtre en vain l'enfleurais-tu. Rien n'en pourra sortir si ton cœur n'a battu qu'au bruit sans efficace en des mots sans vertu. Or, il ne s'agit pas de soulever une heure, une acclamation qui décroisse et qui meurt, mais de laisser au monde un ferment qui demeure. Il te faut, quand le monde a besoin de secours, non tromper son attente avec de vains discours, mais ramasser ta force et lui crier « J'accours !» Car c'est là ta noblesse et ta gloire assurée, de servir par tes chants la marche sacrée, de ce moment de travail qui se cherche et se crée. C'est à toi, si tu veux, de l'avancer d'un jour, sur un chemin montant qui n'a point de retour, vers la beauté, la foi,
l'harmonie et l'amour. C'est à toi d'ajouter, l'entraînant vers la cime, à son vague pensée ton verbe qu'il exprime, son obscur désir ta volonté sublime. Chante donc des chants purs devant les purs autels, et les temps à venir les retrouveront-elles, roulant de cœur en échos immortels. Et si pourtant la gloire, absente à leur baptême, laissait tomber sur eux l'obscurité suprême, ne t'inquiète pas, leur prix sera le même. Puisque tu les auras, ces chants, ces cris, ces vers, avec tes actions et tes pensées divers, associés dans l'ombre au fin de l'univers.